Zing dam lawm tein a tlang thiang ah Khrihfabu hna biakinn ra kho hlah hmanh u law online tein pumhnak program kan thawkmi chungah a kan pumhpimi inn mah inn cio in siseh, telephone in siseh, cun TV in siseh, Pathian bia aa hrawm ding zumtu u le nau ramchung ramleng mi vialte nan dihlak cungah kan lung ai lawm. Bawipa nih hi pumhnak ah kan pumhpi nan dihlak cungah a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hlan bik van chim ka duh. Lio kan boruak ruang ah hin Bible cacang zong hi hi he ai tlakmi te chim tuam lai i cu Bawi Su chim pakhat cun cu hlun lei ah cun prophet ṭha ṭha Job le prophet Jeremiah le prophet Ezekiel le Habakkuk le sorry Nahum le prophet fa prophet Isaiah i an chimmi bia in chun hi thazaang pek kan duh hna si. Bible tam nawn ka rel lai i ka chim pah in a dang zong ka rel pah te lai. Pakhatnak ah cathar lei in kan thawk lai i Johan thawngṭha dal 12 35 khan a tanglei deuh te kan rel lai. Zeicahtiah mui lak i khual a tlawngmi cu tiah Bawi Zeiruangah dah zeicah dah mui lak i khual a tlawngmi nihin ni kan ram hi khumui lakah khual a tlawngmi kan si chun ceu ah khual tlawngmi kan si lo ee ti hi chim duh. Mui lak i khual tlawngmi cu khuazei i an kal kha an i hngal tawn lo. Mui lakah mui padap ah zan ah zanṭim khumang ah khual tlawn ai thawhmi cu khuazei an kal ding hmanh kha an kal kho tuk lo ee tiah chim. Nihin ni ah kan ram hin hi bia hi a tling lai tiah ka zumh. Job darhra caang 22 ah kan van rel rih lai. Hika hmun ah zeitindah a van chim ṭhan ti. Cu ram cu tiin a thok. Cu ram cu ka timi hi Indonesia zong si kho, India zong si kho, Kawlram zong si kho dakaw. Cu ram cu zeizong vialte Bible hi a ṭha tuk ee unau hna Khrihfabu hna. Cu hna ram cu cuka ram hna cun zeizong vialte hi sullam ngei loin an umnak hmun kan ram hi sullam ngei loin kan umnak hmun zong a si kho men. Cu ram a timi ahcun sullam ngei loin a ummi ram an rak um kho men. Cun Job nih cun sullam ngei loin umnak hmun ceunak cu muihnak a sinak hmun tiah kan ti ko lai. A rak ceu ve komi ram kha muihnak dakaw ram dakaw a si ko hi sullam nei lo pin dakaw khua an sak ko hi. Hei nu hei pa nan ruah thiam ding ah sullam nei lo pin khua an sa ko hi. Khuabawi tlangpi an nei lo hi, sibawi le sama an nei lo hi, khuavengtu ṭha an nei lo hi, ei awk an nei lo hi, sullam nei lo pi khua sami ram tiah kan ti ko lai ee, tiah a ti. Reri lai Prophet Isaiah 38 caang 15 cun Prophet Isaiah nih zan khuadei in ngei nganfah in ka ai ee. Zan khuadei zan hi a fak tuk. Zan hin aw ha te hna an fak deuh. Khua dei hin si an ding lo nain dei lai te hin an dai. Khuafa te hna hi zan hin an zual i dei lai te hin an dai ve tawn. Cucaah cun Prophet Isaiah nih zan khuadei in ka ngan a fak tuk ee. Zeitindah a fah ning cu chim. Chiandeih nih khin ka ruh kha ka ṭam sehlaw cu ko cu a lo. Atu lio kan ram ah kan dam lonak hi an kan ruh khua fak, kan ruh an kan ṭam, kan ngal ruh an kan ṭam, kan phei ruh an kan ṭam, kan ṭang ruh an kan ṭam, kan keng ruh an kan ṭam, kan lu ruh an kan ṭam. Cucaah cun aw chiandeih nih ka ruh khi ka ṭam sehlaw a ka ṭam a ti lo ka ṭam sehlaw cu ko cu lo ee. Atu lio kan dam lonak hi aw cu ko cu lo ee. Pathian nih ka nunnak cu a donghter ruah lai tiin dakaw ka ruah cu Pathian nih ka nunnak hi a donghter ko lai tiin ka ruat ee tiah ti. Hi ni caan i kan ram dam lonak vialte le zawtfahnak vialte kan nunnak zong hi a dong ko lai tiah kan ruah cio tawn. Cucu kan relmi siselaw duhsah tein a bia fang in kan van chim lai i chim khawh kan van zuam lai i hika hmun ah hin Minung nih hin zanlei sang hi zanlei sang hi kan li a leng i kan ngeih kan ngeih lah. Zanlei hi zan kan phanh laimi hi kan ngeih lah kan li a leng zanlei hin kan li leng khumui lai hin kan li leng cia. Zan kan phanh tik hin kan thin a phang i kan ning te hna nih an lai. Cun kan ning a ṭi, kan thin a phang, khuadei lai, khuadei lai caan hin cun kan i ngaih i kan hngahhlang e tiah hika hmun hin Bible nih zanlei sang kan li leng ngeilah kan nei khum lai kan ṭi kan ṭihmi tete um kan ning a ṭi zan cu kan thin a phang Turur a tlami ṭuang ah ka hrung te a tlami hmanh hi kan lau i zan ṭim kan celh tawn chun cun kan zei poi lo. Tuta cun zanlei kan timi hi zanlei caan hi lilin caan si i zanlei sang hi phan a nuam lo caan a si tiah an ti Bible nih. Sihmanhsehlaw zanlei kan lilennak le zan i kan phannak le kan ningṭihnak vialte cu dei caan kan phan te ko lai. Kan ram hi khuadei caan kan phan te ko lai. Khuadei ve te ka langhter duhmi Voikhat cu Marka dal li tanglei kan rel ta. Zanlei sang in e Bawi nih Johan 12 chungah atu lio hin aw mui lak i khual a tlawngmi bantuk kan si i mui lak i khuamui lak i zanlai khual tlawngmi nih cun e khuazei an kal lai hi an hngal tawn lo e zeidah kan can lai ti kan hngalh lo lio caan a si i cucu hika hmun ah zanlei sang in ka thok lai i Bawi le zultu kha khual tlawn an thawh i zanlei hin cun e khual tlawn ai thawh lawng in khuapi kha an chuahtak i khualtlawn kan i thawh lai i han hmun lei ma kan tlawn lai Rengkun lei ma kan tlawn lai Mizoram lei ma kan tlawn lai vancung lei ma kan tlawn lai khuapi chungin an i thawh i tiah ti rili ral lei kal ding khin an i thawh e ti vancung lei ah rili ral Jordan rili ral lei ah tiva ral lei ah khualtlawn ni ka cun an i thawh e ti Cu tikah cun lawng cun an kal i an kal cuahmah i mui pa a mui taktak tikah cun rili lai an phanh lio kha si e ti. Hi ni caan ah kan ram hin aw khuami nih an kan tlun hnawh hi rili lai kiar awk zong a har ral lei va chuah awk zong a har lio caan hi a si e ti khi hika hmun hin Bible nih a kan cawnpiak duhmi si. Zanlei sang hi kan zoh tikah Jesuh a thih zong zanlei Chummui a tlun zong kha zanlei sang a si. Sodom le Gomorrah a rawhnak zong kha zanlei sang ah vancungmi kan ai thok i Evi le Adam, Adam le Eve zong kha zanlei sang ah Bawipa nih a va veh hna tikah khan an mualpho caan khi si. Ni ni caan ah zanlei sang kan ram ah zanlei sang kan kan mualphonak si hlah selaw kan i timhlamnak tu a si ko selaw ti kha hika hmun hin van langhter ta ka duhmi si. Cucu zanlei dirhmun i lung tak ah kan dirhmun a si. Zan zanlei sangin khualtlawn cu na thawh i zan ṭim thawng a si rili rai an phan e alai an phan e varal lei va chuak zong cun a har cang va kiar awk zong zanlei sang in vuikhat cu hna nih an ti Bawipa zanlei sang se kan umnak tiah an chim bal Tilking timi cu mi um lonak hmun lennak hmun ni ni ah kan ram kan Hakha khua kan Kawlram hi tilking hmun ah chuah dawh a si ko maw ai chuah cang ko lo mi an um lonak hmun zalam ah mi an a chawh lonak hmun dawr mi an um lonak hmun thil caw le thil tuar an um lonak hmun hi tilking hmun lo ko lo maw ti kha hika hmun ah van ruah ta lo awk a ṭha lomi si. Cucaah cun cucu zanlei cun thawh i zan an tikah zan ṭim Jesuh na chim bantukin kalnak he hngalh khawh e tiah a ti. Kiar zong kiar awk ṭha lo. Nihin ni kan ram a thil a cangmi hi kiar awk zong a ṭha lo, lonh awk zong a ṭha lomi dirhmun ah ral lei va pe awk zong a ṭha lomi dirhmun ah kan dir i zan caan hi Job nih a chim duhmi cu Job dal 17 cang 33 ahcun ruahchannak zeihmanh ka ngei ti lo ee Saul hi ee ka ihnak hmun a si ko lai i cuka ram ahcun ee ka hika hmun cu ka va it ko lai. Zeiti tuah awk a ṭha ti lo. Ka ruh zong hi khandei nih ka si. A ka ṭam ee tiah ti i ni ni caan ah kan ram ah chairman nih van chim bantukin Bible cang in ka van chim lai i Jeremiah dal 16 cang li ahcun zeitindah a ṭial a rel tein ka rel lai. Ṭihnung ngai ngaimi in an thi lai. Zawt sawsawh si lo ee ṭihnung ngai ngaimi tuk sapur in an thi lai. Online an chimmi bantuk in ruat hlah u. Bible dakaw si hi. Bible a si lomi online an chimmi hmanh ah ṭih sapur an ti. Bible nih a ti an thi lai. Ahohmanh nih an ṭah hna lai lo. Ni ni kan thi aw ai ṭah tawnmi zong kan ṭah kho lo. Ṭa le far zong nu le fa zong an ṭah man lo dakaw. Hi dakaw Jeremiah nih cun kan kan pastor pa nih a rak phuan cang cu an ṭah lai lo. Ahohmanh nih an ṭah hna lai lo. Vui zong an tong lai lo. Mah Jeremiah chim hi a hrut maw? A tling te ding si. Hi ni kan ram ah vui zong tong loin a ummi an um ko lo maw? Hakha cu aw Pathian in kan zaangfah lo. A kan kaltakmi te an um hin aw pakua hra tein kan vui rih. Vui zong an tong lai lo. Vawlei hin ekpon bantukin an ril liangluang lai i annih cu zei ruang dah an thih lai? Ral kut in a thimi khan si lai. Ei Jeremiah nih ṭha tuk na chim ee. Online ngaimi vialte hna ṭha tein rak ngai u, nan lung tein khua rak ruat u. Nihin ni caan um bal lomi an si lo, Kawl cozah nan tuah chommi si lo, UNO nan tuah chommi si lo, Lai ralkap nan tuah chommi si lo. Jeremiah nih a um e, a um e tiah a chim cangmi si. Hallelujah! Hallelujah! Cun a si lo ahcun ralkut a si lo ahcun mangṭam in an thi lai. Ei mangṭam bari ni ni caan aw rian an ṭuan kho ti lo, alo tama rian ṭuan aw an nei ti lo. CDM vialte an rian an chuahtak dih cang, rian awng ti lo. Ni ni caan mangṭam zong thi kho. Vui a tong lomi hna, ṭah a tong lomi hna hi ralkut a thimi an si tiah kan pu Jeremiah nih fiang tein ko. Ti sawh chim caan si ti lo, thawngthan sawh caan si ti lo, Bible le zeitindah a chim ti ruah caan a si. Hallelujah! A tang ka pe rih lai. An ruak cu van i a zuangmi van hna le vawlei i a ummi saram hna caah khan rawl a si ee. Mithi ruak ralkut a thimi hna le mangṭam a thimi hna ruak cu vui zong an tong ti lo, ṭah zong an ton ti lo ta khan ee. Van i a zuangmi hna le vawlei i cenghngia te hna, cakei te hna, mupi te hna i ca zanriah thaithawh va fei si ko ee. An zanriah an thaithawh, an zanriah an thaithawh si ko ee. Ni ni caan hin aw barbecue barbecue hi aw cawsa hna minung nih kan em nain ni ni caan ah minung kan sa hi aw ca cenghngia ca sihal ca hin aw barbecue an ei ve caan ah Jeremiah nih a si ee a ti. Mah caan cu a chimmi cu hmailei kum thong hnih hnu caan khi ma si lai, atu caan ma si lai, a liam mi kha dah a si lai. Bible hi rel hmanh u. Ka pe ka sim rih lai lo. Prophet Ezekiel nih a nolh rih, dal hei kha cang ruk ah. Hi khua chungah khan mi kha an thah lengmang hna. Ramtang a talo e, khuachung e, lam e, an inn chung e, lamthluan e, minung kha an thah lengmang hna. Nan nih thah lengmang hna i lam ah khan an ruak cu a pon in an i pong hna. Ni ni caan ah kan hna thei ah ruak a pon ai pong ti kan thei bal lo dakaw. Kawlram a si kho men dakaw, Indonesia a si kho men dakaw, Thailand ram a si kho men dakaw, ruat tu um hi a khua te a tial lo na nain hi khua chung ah hin e hi khua chung ah mi kha e an thah lengmang hna lam ah khan e ruak kha a pon ne na pong e keimah na ka thei lo tu kan chairman na chim Rengkun khua UA ah tak tha ti lo ni ni caan aw a cheukhat cu media nih cun an tial chin vawlei an cawh lai cuka cun kawlpa laipa kachin pa sian pa ti. zei zawtnak la zaw ti um lo, ralkut a thi, mangṭam a thi ti hmun khat te ah ka cun aw se nan peih hna lai, vawlei an khuh hna lai tiah an thang. Ni ni caan aw Ezekiel te hna mihrut an si lo aw, Prophet Jeremiah te hna mihrut an si lo. Kan nih cu kan chimmi bia tling lo. Khan hman kan ram uknak kong kan chim la tling bal lo. Radio kan ngei le kan chim la tling bal lo. Kan hna le kan ngei le cu nih cun VOA na ti kan ti le ni ni caan VOA nak le RSA nak in BBC nak in Prophet Ezekiel le Prophet Jeremiah te hna Job te hna bia hi kan zum deuh lai lo maw? Radio ma kan ngei rih ko lai, RFA ma kan ngei rih ko lai. Ezekiel bia hin aw khuachung hin e ruak cu a pon ai pong e. Prophet ngan pahnih bia a fa lomi pakhat Nahum. Nahum hi a tampi hmanh a kong phungchim hmanh a kan chim lem lo nain ka van rel ve lai dal thum cang thum ahcun an vainam cu a tleu in a tleu. Prophet Nahum nih a chim. An hriamnam hi e a ṭha tuk hriamnam thar a si e cuka ram i an cawk tharmi si e hei ti khi lawh cu an hriamnam cu a tleu in a tleu. Zapi nih cun aw nam tong lung ta te an ta a tleu ti rup lo khin ruat hlah u. An mi thahnak hriamnam cu aw a ṭha tuk ngamsam tinak khi si. A tleu in a tleu. An fei cu a cer in a cer. An fei par cu fei in a ral an rak ta hlan lio cun a cer bak in a cer e nika bantuk in a cer e tiah a ti. Cun mithi cu rel cawk an si lo. Nahum te hna i aw cacawng zong an rak lai lo nan Bawipa na dawk a phuanter hna cu kannih cu kan ram cun aw prophet bia le Bible bia si loin kan Lainu prophet bantukin thlacam nu bia khi kan zumh deuh le kan Laipa mifim bia khi kan zumh deuh le kan Lai i cathiam mi hna nih le radio le VOA le RFA le BBC a ngaimi hna bia khi kan zumh deuh le ca ṭialmi bia khi kan zumh deuh le prophet Nahum te hna hi zei kan ruat hna lo nain aw a rak hngalh cang cu. Kannih kan bia cu vawlei a tling tawn lo, a hmaan tawn lo, ngaih awk a tlak tawn lo nain Bible bia cu aw rin awk a tlak. Mithi cu rel cawk an si lo e, an ruak cu a pon ai pong i a rel in rel cawk an si lo. Mi nih an ruak cu mi a kalmi nih i pah lulhmalh in an, an um ko e tiah Prophet Nahum a rak chim. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Atu caan si lo maw? Kawlram a si lo maw? Indonesia si lo maw? India ram a si lo maw? Ni ni caan kan Hakha khua chungah cu dengmang cu kan phan lo maw? Zanlei sang, nitlak lei sang kan si cang e, zanlei sang kan si cang e. Zanlei sang kan si cang e. Kan caan he caan chia. Cu lio ah cun aw zan ruak a pon lai pong timi hi kan hna nih a thei tawn ko nain kan mit in kan hmu bal lo nain hi ni caan ah kan ram ah a ton kan tong. Cucaah cun Job nih cun zeitindah Job le ṭahnak hla le David nih an chimmi ka van peh rih lai. Job nih cun zeitindah sorry a peh ṭhan kan ti si cun Job hlan ah Salm nih a chimmi ka van rel ta rih lai i Ṭahnak hla dal thum cang hlei khat ahcun ka lam kha a kawiter i ka ke kha a beiter i cihai le lileng in Zanlei sang hi zan kan ngeih lah khuadei lai kan hngah hlang tuk caah khan kan li leng e. Cucaah cun e ṭahnak hla Jeremiah nih a ṭah mi cu ka lam kha a kawiter i ka ke kha ka beiter. Hai in kum e, lileng le cihai in kum e tiah ti. Hi ni caan ah kan kalnak ram kan kal kho lo. Ruak vui kan duh kan vui kho ti lo. Ṭhutpi kan duh kan ṭhutpi ngam ti lo. Keimah ku upa nai ni zan Reverend Ceu Khan an kan kal tak. Keimah a nau hmanh ruak ka hum kho ti lo. Zan ah an nu kan chawn ka lung a fah bikmi cu kanmah nu fate lawng in inn ah kan um e hlan lio cun ngaihchiatnak kan ton tik cun sang le veng kan chuahpi i zanriah kan i zarhkhat hna inn khat puan le ihphah a fimtu ngak le mino hmanh hi tampi an si. A cu bantuk fafa cu e kanmah dawng lawng te ne kanmah nu fate lawng dan khua kan cu chin chap cun aw leng zong chu kan na zam a fak tuk lo maw? Ka lam kha kawiter, ka ke kha beiter. Leng chuah kan duh ko zong kan ke bei. Lamkal kan duh ko zongah kawi cang cihai le lileng an kum e cihai le lileng an kum. An ci hai tuk. Mi van an ngai tuk. Inn pa van an ngai tuk. Nihin ni mah caan cu kan chuak lo maw? Ka tangah Salm 2 dal caang sarih ah ka van rel rih lai. Hngilh kho lo ka um, David nih a chim ve. Inn cung va amah lawngte ummi a ci a haimi bantuk ka si. Inn cung ah amah te lawng inn va amah te lawng an um. A hawi va le thingkung le pangpar an tlanhnak hmun ah a zei ruang dik a va si. David nih cu bantuk cu ne keimah hi amah lawng te mi va a hawi va on zong a thei ti a ci haimi bantuk ka si e lileng an kum hi ni caan o unau hna unau zong kan ro kho ti lo pa le fa zong kan ro kho ti lo hawi le kom zong kan ruak kan hum kho ti lo kan ruak kan thla kho ti lo kan ci a hai cang mi leng kan nei ti lo Kan thih sual hmanh aw ṭap chim loin aw a rannak kalpi ko u ti caan a si. Hi ni caan ah Bible bia tling dakaw, Bible an chimmi a tling dakaw. Kan ram a phungchimtu vialte hna zong nih Bible lo hi biapi in la an chim a zuam ko hna usih. Hallelujah! Nihin ni a tling taktak mi si. Cu ta cun aw Job nih cun a dah in kan dap e tiah kan tawn. A dah in kai dap e tiah hika hmun hin a langhtermi pakhat te van rel ka duh i Job dal nga cang li cun chun ah muihnak he an i tong i chun lai ah cun zan bantukin a dah in kan i dap lengmang i tiah Job nih him Unau hna tuchun hi ni ni caan hi aw chunpi si ko nain aw kan adap Hakha kan adap adap in kan chun lai ah muihnak he kan ton cun adap in kan adap ko e tiah pro Job nih a chim cang mithiang Job nih ni ni caan kan ram kan adap lo maw zohtu hna hmanh a si tahchunnak in ka van lak lai i zei kan ti lai i zohkhenhnak hi ne sibawi le sam ah kan nei ti sibawi ah kan adap cang aho kan va ton lai ti awk kan sam ah aho kan va ton lai ti awk kan thei ti lo adap in kan adap hi cu pin kan zawt tikah cun aw oxygen tun a hau ti kan nei ti lo oxygen adap in kan chun laipi si ko ni khua ṭha ko na no oxygen zong vawlei cung a tampi ko na no Kawlram zong a tampi ko na no zapi kan ca cu ne adap in kan adap e zawp te hna ca cu adap in kan adap zapi ca cu no oxygen kan nei kho lo uktu bawi kan nei kho lo kan khua bawi kai lai kan khua bawipa sin in area ta piak lai Mesin u simu ka sawm lai ti awk kan nei ti Sipin u simu ka sawm lai ti awk kan nei ti lo zo uktu uktu bawi hin adap in kan adap ho hme kan bawi si lai na nupi kha man na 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 nan uktu si lai na fapa kha man uktu si lai adap in kan adap cang tan bantuk in kan adap a cheukhat cu ral thawng pa kan theih kan zam lai kan ti kuan hna kan na ser Mizoram hna kan kal Kuallei hna kan tlung zamnak hin aw zapi cu dap in kan zamnak kan nei lo vawlei vai cawh le kan na cawk kho lo inntang vai sak dang le kan na sak tliknak kan duh le tliknak zong kan nei lo zamnak mi khua zong le zamnak kan nei lo zamnak hin aw a dap in kan a rauh hlan in e eidin na kan dap rih lai mangṭam mangṭam ruang an thi ral kut in an thi ruang e ruak a pon ai pong e tiah Jeremiah nih a chimmi Kamara ri lai atu hin aw kan fale CDM vialte ca na cawn kan Laimi cathiam vialte degree an lak le an rian an chuah tak dih Lahkhan nei ti lo an adap cang hawntunnak hmanh an nei lo an adap adap in an adap cang Chin sadainak hmanh an nei ti lo adap in an adap cang inn saknak le motor va cawknak cu um ko seh angki khot vai cawknak cu um ko seh adap in an adap cang alo tama adap in adap cang nikhat a 20 a hlawh tawn mi kha thong nga hmanh i ṭuan awk an nei ti lo an ka chimh keimah zong an ka, an ka chimh kali ka chimmi si lo ha ka khuachung kan ton ka fa ne changreu ho le cawknak um bak lo e ka cang cu kan nei ko na ne ka fa caah cawknak kan nei zing a market va kainak fangkhat hmanh kan nei lo e a timi an tam tuk cang adap in kan eidin kong ah kan adap cang pumnak ah kan adap rih rain worship kan fale aw ṭha ṭha vialte ummi zong aw caan um kho pum kan nei kho ti lo zarhpini a chuah zong aw kanmah inn cio ṭhut a si zarhtazan a chuah zong kanmah umnak cio si Hakha khuapi rianṭuantu nih ningani ka thla kan cam an timi zong hi aw a dap nai dap cang a hote in hmanh an tuah kho ti hote bia hmanh an dap kho ti lo. Cu hlan khan cun biakinn kip ah pumhnak kan nei thlacamnak kan nei le kan thaw kan chuah le rianṭuantu zong cu biakinn cun kai pum cang cu biakinn cun kai pum cang te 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 kan khan vui kua kai pum vui hra caan ka hmang kan ti ni ni caan ah khan khatalei i thangchuahnak bantuk zong kan ruah ko lai nain ni ni caan ah pumhnak hi a dap in kan adap cang. HCMF zong a dap in an adap cang, kan adap cang. Hote biak hmanh a pum khawm ti lo. Kan secretary pa labang ne cun minung pathum lawng tiah ti. Minung pathum pum cu zei pum khi si? Minung pathum pum cu um bal maw? Ezekiel 48 ma pathum cu na pum. Bible chapchan ma kan ti. Cu ca cu pumnak ah kan adap ngai, adap ning kan adap e. Chim ding a tam tuk Khrihfabu hna. Pumnak adap in kan adap cang. Rianṭuannak adap in kan adap cang. Ni caan a ṭha tein ruat tu si kan ci hai e. Kan ci hai tuk e tiah David nih a chim. Inn cungah amah lawngte mi bantukin e. Zeihmanh ka tuah kho ti lo e, zung zong ka kai kho ti lo e. Tu le bang cu thaizing in dawr ong ti hlah u law ti si. Kan ci hai lo maw? Kan thi tikah ruakvui zan ah kan ci hai lo maw? Hakha kan kaw lei in a lut um lai lo. Kalaymyo lei a lut a chuak um lai lo. Lam kan khar lai ti an ti. Hakha atu mi te lawng hi cihai in kan um. David nih inn cungah keimah lawng tein kum hawikom aw ka thei ti lo. Hlasak aw zong ka thei ti lo. Thlacam aw zong ka thei. Va amah lawng tein um i a va hawi a va onh hawi aw a thei ti lomi bantuk ka si e tiah ka ci hai tuk e tiah ti. Ni ni can ah Lairam kan ci hai lio a si. Khrihfabu kan ci hai lio a si. Kan biakinn a ci hai tu, kan biakinn a khuan kan khuan. Keyboard le sound system au kan au tawnnak ṭhutdan vialte a lawng dih. Kuang a ring ti lo, a lawng dih, a tumtu an um ti lo. Keimah le minung pahnih thum te lawng tu hi caan hmangmi kan Kan biang ṭhutdan a ṭhu ding hohmanh an um lo. Biakinn a ci hai tuk. Holh thiam selaw. Sapa thawn zeidah nan ruah e, nan rat ko lo e. An a kham hna maw? Bible na maw ti u a ti tiah ti. Aw David te hna le ni ni chan Jeremiah te hna le ṭahnak hla te hna kan hmuh. Cihai in an um lai tiah a tlin ni a si e tiah ka hei leh hna hnga. Hi ni can rianṭuantu a tampi zong nih kan ram ca khua lawng kan khang, Bawipa lunglawm lei kan ruat ti lo. Kan ram ca khua lawng kan khang, thlan hmun ca cu kan khan a ṭha tuk na nain, oxygen ca cu kan khan le ṭha tuk nain, Bawipa lungtom lei le Pathian bia tlinnak lei hi ruah caan a za. Hallelujah! Hi ni can ah Kawl ralkap tuahmi si lo, Bawipa an hatlakmi si kho dakaw. Cihai, cihai in kan um. Cucaah cun pei Bawi Su nih kan rel cia bantuk khin zeicahtiah mui lak i khual tlawngmi cu e khuazei an kal lai khan hngal tawn lo e. Thaizing inn ka sa lai, thaizing a dum ka tuah lai, tawre ka cing lai ti hi chim awk a ṭha ti lo e, zung ka kai lai ti chim awk ṭha lo e. Teinak kan hmu lai i nuam tein kan um lai ti zong hi khuazei kan kal lai, khuazei lei lam kan kal lai hi kan hngal ti lo e. Ṭha tein ruat tuah. Cucu zanlei sang ah a si ka van kir ta rih lai. Zanlei sang ah khan aw nikhat cu Bawipa Pathian ah a chiahmi hna Eve le Adam sin khan a va kal i zanlei sang a si e chun lai a kal lo zingram a kal lo zanlei sang ah a va veh tik hna cun an taklawng an rak um e ti vawlei chiatserhnak tiang a chuahnak zanlei sang dakaw Bawipa he ai chawh tawn. Nihin ni zanlei sang kan li len lio ruak hmanh kan vui khawh lo lio hin aw Bawipa Jesuh a ra kho men. Jesuh ai chok kho men. Mah lio cun aw taklawng in khua kan sang hnga maw? Pentecost Khrihfabu kan taklawng in kan dir ko hnga maw? Jesuh a rat zanlei sang hin. Khrihfabu vialte hna, bu kip vialte hna ni ni caan ah taklawng in kan dir sual men lai dakaw. Bu i khua khangmi hna, pastor ṭha ṭha hna, evangelist ṭha ṭha vialte hna, thai ka lawng in kan um lio caan ah kan chuah hnawh kho men dakaw. Evi le Adam a cinthlakmi vialte, saram vialte a zohkhenhtu hna, anmah nupa te ai nuam tukmi hna khaw zanlei sang ah va rat hnawh hna. An thlai ka lawng in an rak dir ko ee. An thlai ka lawng in an dir ko ca khan Bawipa nih a auh hna. Khuazei ka dah nan um tiah a ti hna ee. A hmaan tein an chim. Luk caan Luk thawngṭha in ka van chim rih lai. Zanlei sang kan timi hi aw Bawipa ai chawh caan a si. Jesuh Khrih a thih caan zong kha si. Vancungmi an rat caan zong si. Zanlei sang pilking lileng in kan um caan hin Bawipa a ra kho men. Cu caan ah Jesuh ratnak kha aw a van chim tikah zinglei ah a si kho, zan ṭim ah a si kho, zanlei ah a si kho tiah a ti. Asinain Baibal thiammi zinglei ah khuadei lai ah a si te lai ti zumh. Voikhat cu Luke thawngṭha 24 cang 20 le cang kua ah zanlei sang ah khan pastor pahnih te lo, evangelist minthang ngai pahnih te lo, Khrihfa upa pahnih te lo, tangval sawsawh pahnih an biachimmi te ṭha tuk ee Bible a ṭial ning hi. Tlangval pahnih, tlangval sawh pahnih sinah cu kha dak tiah a va kal ve i a ruak zong an thei lo nain a tuanbia nan thei tuk cang Emau lam ah. Tlangval pahnih cu pastor pahnih te hna selaw zoh ṭi um. Khrihfa upa pahnih te hna selaw zumh awk tlak a si. Evangelist pa le nu pa nu te hna selaw ni ni kan ram ah nu phungchim an tam tuk cang. Nu pastor an tam tuk cang, nu evangelist an tam tuk cang, vawleipi online a thlah i live in a thlah i vawleipi a hnenmi an tam tuk cang. Nu ti zong te lo, tlangval pahnih kher kher a lakmi hrim hi. Cu ta tlangval pahnih nih cun Jesuh kha zeitindah an ti? Bia an chim hmasa ti lo. Tlangval pahnih nih cun sihmanhsehlaw an tlaih i an tlaih hmasa thap tiah an tlaih. Jesuh kha an pawng te a ra le an hawi bantuk te ai umter le mah khan bia na van ruah luklak le an bia ruah dih hlan ah Jesuh kha lanhtak ding phun tein ai umter le khan thap thap ti cu Bible ai ṭial lo an tlaih a ti ca khan keimah ka chap thap tiin an tlaih. Thap tiin an tlaih. Jesuh i aw tuzan lei sang hin aw thap tiin tlaih caan si. Hallelujah! Hallelujah! An tlaih i zeitin an ti bia an chimmi cu kan sinah tlung ve ko, kan sinah riak ve ko, zanlei a si cang i khua zong a mui dengmang i tiah an ti. Hallelujah! Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Thap tin Jesuh tlaih caan si tu caan hi. Hallelujah! Kan ram hna ma thap tin tlai la usih. Zeilo kan hriamnam hna ma thap tin tlai la usih. Kan phaisa hna ma thap tin tlai la usih. Ni ni caan aw zanlei sang a si kan ram ah zanlei sang hin aw Bawipa Jesuh hi thap T H A P thap thap tin an tlaih i kan cu bia tu kan chim hmasa lai kan sin riak ve ko he kan sin riak ve khua tlai cang kan ti la le mah hnu cu ban kan va tlaih la minung cu bia chim hmasa hnu ah mi va tlaih kan hmang nain ani cun holh lo zei lo pi in Jesuh kha lanhtak a zalh hna cha khan thap tiah an tlaih e ni ni caan kan ram aw kan thap ti kan tlaih lo cun aw kan lanhtak lai hi Hakha khua nih kan chuahtak lai hi Mizoram lei kan lanhtak lai hi American ram lei kan kaltak lai hi ni ni caan a cu ca cun lanhtak zal bantuk in khat cu khuapi in zanlei sang in khuapi in chuah in lawng in rili ral ah kal an tim lio zong khan aw zan ṭim a si hlan rili lai an phanh hlan khan dak tiah a lohtak hna i tlang ah amah lawng te um e ti hi bantuk caan chia le zanlei sang khual tawn lio hin aw Jesuh hi a vai thup ta tawn lanhtak a zeh hna ca khan ai dir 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 kan hawipa dir dir ti zong an ti lo zei bia dah an chim bia an chim hlan ah thap tiah an tei i kan sinah riak ve ko zanlei si cang hi khua zong a mui dengmang tiah an ti. Tuzing caan ka chim duhmi cu ni ni caan kan ram ah hohmanh tlaih ding kan nei lo. Ni ni caan ah tlaih awk ṭhami phaisa zong tlaih awk ṭha lo, hriamnam zong tlaih awk ṭha lo. Jesuh tu kan tlaih lai i zan khua deipi ding in Bawipa nih a khua a khaan piak dih hna. Hallelujah! Jesuh kan tlaih cun aw zan khua in kan deipi te lai. Kan ṭih tukmi zan zong hi aw chuak lak in ruak a pon ai pongmi zong aw Bawipa na ṭawen in kan lak piak te lai. Hriamnam a tleu i tleumi kan hmaikai kan hmuhmi zong hi aw thap tiah Jesuh kan tlaih hmasa lai i kan sin a riak ve ko kan ti si ahcun a van pehmi cu cuti nan ta a ka dua le kai manh lo e kan Ka khin ka busy tuk le cu khuan cun an ka sawm le kan ti hnga. Cu khuan cun caan na pek lai in ka ti le kan ti hnga nain an sawm bantuk tein Jesuh cu an sin ah a tlung. Hallelujah! Hallelujah! A sunglawi tuk lo maw? Kan ram ah Hakha chungah, kan Khrihfabu chungah Jesuh hi ṭhap te tlai hna usih law kan khua chungah, kan inn chungah, kan biakinn ah kan tlung lai i kan herhmi vialte a dihlak tein kan khanpiak ko lai. Caan hmaan lo caan, sullam nei lo in khuasak caan, ni ni caan ah philh hlah usih law a dap in ai dapmi kan caan si e, a dap in kan a dap e. Mangṭam nih kan zul rih lai, kan cel te lai lo. Cu ca cun aw Jeremiah nih cu bantuk ruah aa pongmi le vuitu a nei ti lomi hna, ṭahtu a nei ti lomi hna cu e zeitindah an thi ti ral kut an thi e, a cheu cu mangṭam in an thi e. Jeremiah nih a chim. Ei unau hna Khrihfabu hna Bible hi a ṭha tuk. Bible ka rel hin keimah zong ka thazaang um tuk. Aho nih ka chimmi cung in ka thazaang a tlung hlei lo. Bible bia in ka thazaang a tlung tuk. Thi dih hna seh ti zong hau lo. Bawipa tu na khua khang ko seh. Kan huatmi pa va thi kong lawng thla kan cam ahcun aw Bawipa ai lawm lai lo. Kan rem lomi hna dawng va thi ding rumro thla kan cam cun aw Bawipa ai lawm lai lo. Kan hei huat tuk ruang ah bia hlei choi in a ning lo in an tuan bia tial hlah usih. Jesuh tu chap tin tlai ko hna usih. Hallelujah. A dap in kan dap hi, a dap in kan dap hi. Kan pe rih lai. Cucu tuzan tuchun ni ah zan caan a si e, zan caan a si e. Job na ruat chennak zeihmanh kan nei lo. Saul khin vit ning lo. Cu he cun ai lo, i cu ka he cun ai lo e, tiah a ti. Salm 102 caang 7 zong hngilh kho loin ka um. A chimmi vialte kha kan ci a hai lio a si. Thi zong thi ngam si lo, zawt zong zawt ngam si lo. A zawmi zong kan zo kho lo, i zoh caan a si lo. A thimi i ṭhutpi caan a si lo. Nanmah dawng nan ci hai ve te lai, kanmah dawng kan ci hai ve te lai. A tuan na tlai si, a tuan na tlai si, ci hai caan nan kan phen lai. Sihmanhsehlaw khua dei te ko. Khua dei lai kan panh te ko lai. Kan hngah hlangmi dei. Siangbawipa kan ram ah Carson siangbawipa nupi Laura nih a rak America cu vikhat te ka hmuh ve i ka kam khin ka hei cuan ta. An inn an lo le an khuasak ning khat ning cu Laimi vialte nan Laimi vialte in khuasaknak si. Sihmanhsehlaw cuka cun vanlawng an zuang i Kawlram an ṭum i an ke in an ra i rangleng an cit i an ke in Laitlang ah Hakha an rak phan i tikah kan pa Niki pa nih a kan chimh ning ahcun Siangbawipa inn a saknak khi sakhi kan rak bawh pariak kan ṭhutnak a si e a kih khawh chung a kihnak si e ha ka hlun cu thlanglei khin an rak um i khika khin inn hmun a zoh i ka khin e Siangbawi nu nih a ruah tik kan pa America le Hakha nihin Hakha zong tahchunh awk America le nihin Rangoon zong tahchunh awk ṭha lomi American le hell bantuk a simi maka hriang si lo ta nih kan i tai i Siangbawi nu a lungdong Siangbawi pa nih a leh tua dei caan kan phan te ko tua dei te ko te ko Hi ni kan ram ah tluk i ngaihchiat lungretheih le zawtfahnak le uktu le hruaitu le ei le din le rianṭuan awk a dah i kan dap lio ah pumhnak zong kan nei lo i a dah i kan dap lio cun aw khua dei te ko lai khua dei lai cu aw kan i ngeih kan hngah hlang kan ram zong hin aw khua dei te ko lai kan ram ca zong hin aw khua dei te ko lai kan hngah hlang Zephaniah nih prophet fate si ko nain Zephaniah nih a chim ve mi ahcun Bawipa cu e a ding i e ṭhat lonak zeihmanh a tuah lo e tein a thok. Mi fanau a biphawh te hi Bawipa cu ding e zeihmanh a tuah lo e nak. Zingfa tein fel tein deika te a a biakamnak thar cu a langhter. Hallelujah! Zingfa te khuadei lai te hin e deika te hin a biakamnak cu a langhter e. Ni ni caan Bawipa nih khuadeinak caan an kan chimmi vialte hi zinglei a dei lai cu naw a bia he tlinter te ko lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Ni ni caan a ṭha tuk. Solomon hla dal ruk cang hlei khat ahcun zeitin a ṭial ṭhan ti ahcun aw dei lai dei lai hngahhlang tukmi tlangval pa nih nungak nu kong a chuan khanmi khuadei li fingrei cat la cat bang e khuadei lai hin aw lai holh cun fingrei cat e khuadei lai hin aw fingrei a cat dei lai te fingrei cat te lai holh hlun um zeitin dik kawl holh um hnga mirang holh zeitin dik um hnga Malaysia holh zeitin dik ai ṭial hnga fingrei cat bang khin e um e ahodah a hung lang ai cu dei vut vet te cun ahodah a hung lang e nan cawtum ma lang nan tawre ba kung ma lang nan siangpahrang pa uniform he ma lang nan pastor pa ma lang ahodah a hung lang e thlatang pa bang a dawh dawh i pa a lai lio i a par riu mi ai dawh tuk lio bantukin le a ceu chinmi ni nu bang nika ceu i a kan lawmter tukmi nika ceu ni nu bang e van lai fa arfi ceu a hluan e a nungak nu te kha sulmei nungak nu te thlapa zong na tluk lo thlapa ceu ni ka ceu bantuk na ceu mi kha khudei fingri chel ah cun a han lang e a chim duhmi Bawi Jesuh Khrih a langhnak ding kong a chimmi si. Hallelujah! Fingrei ca la hin a lang e, cu ti cu a hluan e, cu cu a lo e, tiah a nungak kha a hei mi si. Cuta cun hei ruat hmanh si, dei lai kan hngah hlang tuk, dei lai kan hngah hlang tuk. Cuka cun ahodah lang te lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih lang te lai. Fingrei a cah lai cun Bawi Jesuh a lang te lai. Ni ni no thluachuah kan hmuh lai ah kan ram ho khua dei te ko lai. A dei te tik cun aw hodah lang lai Jesuh a lang te lai. A lang lai i kan cohlan duh ṭhiamṭhiam lo cu kan mualpho ṭhan te lai. Ram catialtu nih David nih zal 30 cang ruk ahcun Bible ṭhiamṭhiam hi hna ngam ko e. Bible rel ṭhiamṭhiam ka ruahnak an ti le ka fimnak ti bia va cawh pol hi zeihmanh si lo. Bible ṭhiamṭhiam hi cuka cun David nih ralvengtu pawl nih khin khuadei an i ngeih benhnak hmanh khan ralvengtu za kha ralkap palek nih zan khua deu ṭi an chia le an ngu zongah an bawi le nih meithal in tuk ding kah ding fung in tuk ding a ngu mi ralra silo zei ruang thlan nguk hil lo in kan a congmi hna nih khin e khuadei lai an i ngeihnak khen e ka bawipa hon lai kanmah khua holh te na ṭial ka bawipa hon lai chan holh up to date cun ka bawipa rat lai hi kai ngeih deuh e David na cun na uknak kong zong a buai lo ralvengtu nih khuadei lai na ngeih tuk i ka dio ṭi dih lai kai din lai ka it lai tiah an timi an ngeih tukmi khi ralvengtu ngeih dan si Sinain ni ni can khuadei lai kan ngeihmi cu Bawi Jesuh a rat lai tu hi aw zum vialte nih kan ngeih deuh ding si e tiah David nih kan chimh. Bawipa na bia thluachuah na pe ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bible a ṭha tuk ngam sam e ulnau hna Khrihfabu hna. Ka chim deuhdeuh hin aw keimah hrim thazaang ka tlung. A ngaitu nan lungthin a ṭuan lo hmanh ah keimah keimah he thazaang ka nei. Hallelujah. Ni nih zan zan mui padap i khual tlawng mi bantuk kan si. Khuazei kan kal lai hmanh kan thei kho lo. Lamkaltu 27 a donghnak lei cun aw Paul le thongtla vialte hna kha khual an tlawng. Rili nan tlawng i zan ṭim kan lawng aa su lai an ti an ngei la tuk an khuadei lai in a ngei tuk e khuadei lai in hngah hlang tuk e tiah a ṭial ve. Zan i khual a tlawngmi nih khuadei lai in a ngei. Kan ram he zan khual tlawngmi bantuk kan si. Kan ram ṭhatnak, kan ram khuadeinak hi kan a ngei tuk. Cu nak hmanh cun aw David nih cun aw Jesuh a rat lai ka ngei deuh a ti. Ni ni caan aw naingan zi ka tuah ram le miphun ca a tuahmi vialte hi Jesuh rat hi kan ngei hnga maw? Kan ram ṭhat ma kan duh deuh, Jesuh rat kan duh deuh, kan ngei deuh. Kan khua ṭhat uknak ṭha si ma kan ngei deuh, Jesuh rat kha kan ngei deuh. Nanmah dawng nan khuasaknak a ṭhatnak ma nan ngei deuh, Jesuh rat kha nan ngei deuh. Inn le lo ummi vialte hna, ei awk a vansangmi vialte hna, zamnak hmun lo i a dap i ai dapmi vialte hna nih hin sibawi ṭha maw kan ngei deuh, sizung ṭha nei maw kan ngei deuh, khuabawi tlangpi ṭha hmuh maw kan ngei deuh, Jesuh rat dah kan ngei deuh. Hallelujah. David siangpahrang, David siangpahrang kan ti lengmang mi phungchimtu vialte nih kan chimmi pa nih cun aw David nih cun ka bawipa rat lai kai ngeih deuh ee tiah a ti. Hallelujah. Bu hna khuadei lai hi aw kan hngah. Mathai hlei thum 35 chim. Inn ngeitu sinah khan a ti khualtlawng pa cu. A rat caan kha a ti. A rat caan kha zinglei ah a si kho i zan ṭim ah a si kho. Khuadei lai te a si kho e. Oh, sorry, zanlei ah a si kho. Zan ṭim ah khuadei lai ah a si kho. Ni ni caan khuadei fingre lai khin e ka Bawipa Jesuh Khrih pa dawh le thla le ni ka ceu le arfi ceu a lo in e ka pa mun e nan kan chim. Hallelujah. Hallelujah. Khrihfabu hna Pathian bia hlei in ni ni caan kan ram ah Kachin ram i ruak kong ma kan ca kan tial lai. Indonesia ram i ruak a pon ai pongmi kong ma kan tial lai. India ram i ruak a pon ai pongmi kong ma kan tial lai, kan chim lai. Rengkun khua i aw ruak a pon ai pongmi kan chim lai. Kalaymyo i aw ruak a pon ai pongmi kong ma kan chim lai. Silo e Prophet Jeremiah na chim cang. A pon ai pong e. Ṭihnung ngaingai in e an thi e, an thi ning hmanh ṭihnung e. Aho hmanh nih e an ruak zong an ṭah fawn hna lo e. Vui zong an tong lo e. Vawlei a pon an a pong e. Annih cu e ralkut nih thimi an si e. Asi lo e mangṭam in a thi si e ti a ṭial. Theiruk dang li khan ka rel hmanh u. Tem hi Bible ma ti a chim cia ko dimi hi Bible a tling cang ti tu kan ram ah kan alak i ready in kan um ding si. Ni ni caan mipa ṭhatlonak kong lawng kan chim. Mipa hi aw kan inn lei hong hlah seh, kan ram hong hlah seh, mipa hi a chokmi kanmah lei ah a a hriam feipar hi kanmah lei chia hlah seh ti lo thla kan cam. A si lo e, Jeremiah nih a tling lai timi cu a tlin tam he hau cu. Anmah duh in an chimmi si lo e, an lungthaw in an chimmi si lo e, an lung ka chuak paoh thla an cam i an lung a lang menmi paoh si lo e. Bawipa nih a chimtermi hna i Bawipa bia tu a tling tin cohlang hna usih. Hallelujah. Raldai seh hei ti cu a fawi tuk. Kan ram uknak ṭha co sih ti sawt nangmah duhnak si. Jeremiah na chimmi a tlin ta hau. Donghnak si ka nawl rih lai. Ezekiel hi khua chungah hin e lam e zeiti hi khua chungah hin mi kha an thah lengmang hna e lam ah khan an ruak kha a pon i an e Hakha pon ai pong rih lo hi aw. Ponnak ding ca thla cu kan cam lai ka ti lo. I pong cang seh ti zong ka ti lo. Nain Ezekiel nih cun ai pong e Rengkun i ai pong mi bia kha ma za a si. Indonesia ai pong mi tiang kha ma Ezekiel nih hin a chim hnga. Kan unau pa, kan nau pa ting ka ti lai. Te si. Kan naupa bantukin Habakuk nih chimmi cu an vainam cu e a cer in a cer, a tleu in a tleu e, an fei cu a cer in a cer e, zei hriam e a ṭha tuk e, cuka ram ta cu an hriam dah bia cuka ram ta si sai hata an cawkmi si an hriamnam hi e ta an cawkmi si e a ṭha tukmi hriamnam an cawk e. Mithi cu rel cawk lo an si e. Rel cawk an si lo e. An ruak cu a pon ai pong e. A rel in rel cawk. Kalnak hmanh ṭha lo in pah lul nak an si e. Tau hna Bible bia. Zanlei sang in khualtawn ai thawmi. Zan ṭim a khuazei kalnak hngal lo i kan ram ah a dah kan a dap. A dah in kan a dap lio. Sihmanhsehlaw cu phannak vialte Unau hna khuadei caan kan phan te lai. Zinglei nazi 5:06 kan phan te lai. Cu tik cun aw dei lai i cun Solomon hlaphuahtu nih cun ai su kha ka dawtmi nungak nu kha fingrei ca lai te khin e thla bantuk le arfi ceu ai dawhmi bantuk le nika ceu bantuk ai a rami a lomi khi ni ni caan aw itu kan deinak ding ca ni ni caan aw dei lai kan ram he dei te ko lai Bawipa Jesuh Khrih cu ta cun zanlei kan li len lio hin zeidah kan tuah bik lai? Zan kan thinphang tuk, kan ṭih tuk, khuadei lai kan hngahhlang tuk lio caan ah zeidah kan tuah lai? Thla kan cam lai, thla kan sa lai ti si lo. Jesuh ṭhat tiah tlaih caan a si. Hallelujah! Bia an chim hmasa lo, an tlaih hmasa hnuah bia an chimmi cu a ban in cawl kho lo in an tlaih hnuah bia an chimmi cu kan sin a tlung ve ko. Tan lei a si cang. Khua mui dengmang. Bia pathum te an chim. Pastor pahnih nih an telo. Evangelist pahnih nih telo. Doctor pahnih nih telo. Tlangval pahnih te nih an tlaih e. Thap ti an tlaih i kan sin ah tlung ve ko. Zanlei sang dakaw si hi. Khua mui dengmang hi an Jesuh cu an sin ah tlung i zan khuadei an ei ding zong zan khua dei pi hna e Jesuh an sawm zan khua dei pi ka phuahtu nan a ni ni caan ah Jesuh tei caan a si a bia in kan chim caan si lo au in kan au caan si lo thap tiah Jesuh kan tei lai i kan sin ah kan Khrihfabu kan tlung ve kan biang kan tlung ve ko kanmah dawng sin i kan inn a riak ve ko kan zamnak thingkung tang hin riak ve ko kan thuhnak vawlei khor hin riak ve ko tiva kam i kan anawhnak hin riak ve ko thingkung tang i kan anawhnak hin Bawipa kan kan lei kan ram ca kanmah dawng ca kan Khrihfabu ca Bawipa na khua khan lai i kan ram khua dei lai i Jesuh kan hmuh te lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan seh.